Backing. Persis di depan mata saya Merapi erupsi. Kementerian kaki, kementerian. Astagfirullahaladzim. Erupsi Merapi. Kita mengungsi Merapi erupsi. Yang di atas saja. Ayo turun. Lewat kanan. Erupsi ya. Aku mentok ngantem ning arek lagi. Oke, doanya Mas. Woi, yang di atas turun, woi. Kasihan itu. Waduh, gede banget dia. Di depan mata, tanggal 11 Mei 2018. Ayo udah.